Betur. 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 Öga. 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 Stutt. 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 Niður. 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 Gamall. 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 Rannsókn. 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 Bæði. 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 Fyrirgefðu. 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 Sulta. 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 Verður. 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 Betur. Betur. Öga. Öga. Stutt. Stutt. Niður. Niður. Gamall. Gamall. Rannsókn. Rannsókn. Bæði. Bæði. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sulta. Sulta. Verður. Verður. Hníf. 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 Grár. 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 Læknir. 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 Möir. Möir. Möir.
Möir. Svaraðu. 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 Brjálaður. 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 Veit. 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 Háls. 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 Nef. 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 Nautakjöt. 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 Hníf. Hníf. Grár. Grár. Læknir. Læknir. Maur. Maur. Svaraðu. Svaraðu. Brjálaður. Brjálaður. Veit. Veit. Háls. Háls. Nef. Nef. Nautakjöt. Nautakjöt. Selja. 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 Lexia. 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 Teikna. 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 Kanína. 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 Fluga. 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 Kalt. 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 Diskur. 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 Flytja. Flytja.
Flytja. Flytja. Dyrnar. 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 Mikið. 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 Selja. Selja. Lexía. Lexía. Teikna. Teikna. Kanína. Kanína. Fluga. Fluga. Kalt. Kalt. Diskur. Diskur. Flytja. Flytja. Dyrnar. Dyrnar. Mikið. Mikið. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Heimsækja. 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 Ferð. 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 Móðir. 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 Hringja. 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 Örlög. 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 Skýjað. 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 Äpple. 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 Nemante. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Heimsækja. Heimsækja. Ferð.
Ferð. Móðir. Móðir. Hringja. Hringja. Örlög. Örlög. Skýjað. Skýjað. Epli. Epli. Nemandi. Nemandi. Hjálp. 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 Svínakjöt. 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 Stigi. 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 Falleg. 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 Skref. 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 Skilaboð. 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 Segðu. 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 Tönn. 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 Ungfrú. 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 Morgunmat. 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 Hjálp. Hjálp. Svínakjöt. Svínakjöt. Stigi. Stigi. Falleg. Falleg. Skref. Skref. Skilaboð. Skilaboð. Segðu. Segðu. Tönn. Tönn. Ungfrú. Ungfrú. Morgunmat. Morgunmat.
Klientur. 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 Senta. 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 Mynd. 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 Gaffall. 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 Starf. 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 Kvíld. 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 Skjaldbaka. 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 Frænka. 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 Köttur. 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 Stemma. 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 Klientur. Klientur. Senda. Senda. Mynd. Mynd. Gaffall. Gaffall. Starf. Starf. Hvíld. Hvíld. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Frænka. Frænka. Köttur. Köttur. Stemma. Stemma. Langt. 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 Baka. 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 Ungur. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Skiptaum. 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 Snúa. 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 Eftir. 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 Gráta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Breyting. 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 Langt. Langt. Baka. Baka. Ungur. Ungur. Þumalfingur. Þumalfingur. Skiptaum. Skiptaum. Snúa. Snúa. Eftir. Eftir. Gráta. Gráta. Á bak við. Á bak við. Breyting. Breyting. Föt. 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 Hata. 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 Reykur. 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 Húð. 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 Áður. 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 Fein. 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 Badminton. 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 Vulva. Vulva.
Völva. Völva. Fingur. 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 Nomme. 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 Föt. Föt. Hata. Hata. Reykur. Reykur. Húð. Húð. Áður. Áður. Þein. Þein. Badminton. Badminton. Völva. Völva. Fingur. Fingur. Nomme. Nomme. Ita. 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 Athuga. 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 Sonur. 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 Drykkur. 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 Munni. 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 Hugrakkur. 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 Yfirmaður. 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 Svartur. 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 Draga. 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 Fjólublátt. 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 Ita. Ita. Athuga. Athuga. Sonur.
Sonur. Drykkur. Drykkur. Munni. Munni. Hugrakkur. Hugrakkur. Yfirmaður. Yfirmaður. Svartur. Svartur. Draga. Draga. Fjólublátt. Fjólublátt. Byðja. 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 Brauð. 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 Bera. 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 Deia. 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 Matur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Illa. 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 Von. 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 Krit. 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 Tapur. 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 Byðja. Byðja. Brauð. Brauð. Bera. Bera. Deia. Deia. Matur. Matur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Illa. Illa. Von. Von. Krít. Krít. Dapur. Dapur.
Eldhús. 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 Tá. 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 Borða. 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 Ömmu. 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 Hæð. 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 Klára. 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 Samloka. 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 Þunnt. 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 Ljótt. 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 Glóm. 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 Eldhús. Eldhús. Tá. Tá. Borða. Borða. Ömmu. Ömmu. Hæð. Hæð. Klára. Klára. Samloka. Samloka. Þunnt. Þunnt. Ljótt. Ljótt. Glóm. Glóm. Armur. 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 Próf. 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 Hattur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak.
Aftur á bak. Skera. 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 Dýrst. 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 Rétt. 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 Snákur. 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 Verksmiði. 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 Faðir. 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 Armur. Armur. Próf. Próf. Hattur. Hattur. Aftur á bak. Aftur á bak. Skera. Skera. Dýrst. Dýrst. Rétt. Rétt. Snákur. Snákur. Verksmiði. Verksmiði. Faðir. Faðir. Fiskur. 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 Black. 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 Kennslustofunni. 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 Á. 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 Hár. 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 Ein. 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 Sætur. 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 Blautur. Blautur.
Blöytur. Blöytur. Olboa. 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 Kenna. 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 Fiskur. Fiskur. Plagg. Plagg. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Á. Á. Hár. Hár. Ein. Ein. Sætur. Sætur. Blautur. Blautur. Olboa. Olboa. Kenna. Kenna. Leika. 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 Vilt. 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 Spyrja. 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 Ótti. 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 Pennaveski. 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 Hádegismatur. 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 Par. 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 Kjúklingur. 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 Tala. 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 Sapna. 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 Leika. Leika. Vilt. Vilt. Spyrja.
Spyrja. Ótti. Ótti. Pennaveski. Pennaveski. Hádegismatur. Hádegismatur. Par. Par. Kjúklingur. Kjúklingur. Tala. Tala. Sapna. Sapna. Lána. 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 Erfitt. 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 Þörf. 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 Yfir. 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 Blár. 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 Björn. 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 Sprengju. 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 Læsa. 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 Klæðast. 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 Falla. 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 Lána. Lána. Erfitt. Erfitt. Þörf. Þörf. Yfir. Yfir. Blár. Blár. Björn. Björn. Sprengju. Sprengju. Læsa. Læsa. Klæðast. Klæðast. Falla. Falla.
Ódýr. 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 Grænn. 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 Reyna. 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 Silfur. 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 Kvöldmatur. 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 Pólu. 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 Draumur. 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 Skál. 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 Tjóða. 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 Stól. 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 Ódýr. Ódýr. Grænn. Grænn. Reyna. Reyna. Silfur. Silfur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Pólu. Pólu. Draumur. Draumur. Skál. Skál. Tjóða. Tjóða. Stól. Stól. Fylla. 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 Villtur. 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 Kennari. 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 Nu. Nu. Nu.
Nu. Út. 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 Hætt. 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 Grænmeti. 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 Hundur. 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 Veiði. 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 Finna. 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 Fylla. Fylla. Villtur. Villtur. Kennari. Kennari. Nú. Nú. Út. Út. Hætt. Hætt. Grænmeti. Grænmeti. Hundur. Hundur. Veiði. Veiði. Finna. Finna. Máltíð. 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 Dalur. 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 Brut. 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 Lögreglumaður. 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 Jakka. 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 Hetja. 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 Ferðast. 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 Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Tannlæknir. Nota. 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 Giftast. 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 Máltíð. Máltíð. Dalur. Dalur. Brút. Brút. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Jakka. Jakka. Hetja. Hetja. Ferðast. Ferðast. Tannlæknir. Tannlæknir. Nota. Nota. Giftast. Giftast. Pils. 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 Leon. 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 Önd. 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 Fótur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Hratt. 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 Bros. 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 Meth. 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 Gelta. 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 Kaupa. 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 Pils. Pils. Ljón. Ljón. Önd.
Önd. Fótur. Fótur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Hratt. Hratt. Bros. Bros. Með. Með. Gelta. Gelta. Kaupa. Kaupa. Hoppa. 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 Skæri. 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 Þurrt. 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 Lítill. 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 Hringur. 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 Hákarl. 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 Mála. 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 Slæmt. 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 Strokleður. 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 Aftur. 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 Hoppa. Hoppa. Skæri. Skæri. Þurrt. Þurrt. Lítill. Lítill. Hringur. Hringur. Hákarl. Hákarl. Mála. Mála. Slæmt. Slæmt. Strokleður. Strokleður. Aftur. Aftur.
Fá. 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 Refur. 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 Keyra. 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 Kvenkins. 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 Höggva. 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 Veikur. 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 Foreldrar. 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 Líkami. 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 Flugvél. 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 Öxl. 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 Fá. Fá. Refur. Refur. Keyra. Keyra. Kvenkins. Kvenkins. Höggva. Höggva. Veikur. Veikur. Foreldrar. Foreldrar. Líkami. Líkami. Flugvél. Flugvél. Öxl. Öxl. Koma. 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 Stolt. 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 Mús. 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 Þyrstur. Þyrstur. Þyrstur.
Þyrstur. Fljótur. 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 Taska. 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 Stór. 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 Elda. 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 Njóta. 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 Stórt. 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 Koma. Koma. Stolt. Stolt. Mús. Mús. Þyrstur. Þyrstur. Fljótur. Fljótur. Taska. Taska. Stór. Stór. Elda. Elda. Njóta. Njóta. Stórt. Stórt. Fiðrildi. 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 Súr. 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 Grípa. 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 Garður. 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 Gleði. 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 Gott. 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 Segja. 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 Póstur. Póstur.
Póstur. Póstur. Synda. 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 Einsog. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Súr. Súr. Grípa. Grípa. Garður. Garður. Gleði. Gleði. Gott. Gott. Segja. Segja. Póstur. Póstur. Synda. Synda. Einsog. Einsog. Bara. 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 Læra. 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 Hugsa. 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 Elskan. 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 Fara. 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 Leva. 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 Hlátur. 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 Afsökun. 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 Dóttir. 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 Íþróttir. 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 Bara. Bara. Læra. Læra. Hugsa.
Hugsa. Elskan. Elskan. Fara. Fara. Lifa. Lifa. Hlátur. Hlátur. Afsökun. Afsökun. Dóttir. Dóttir. Íþróttir. Íþróttir. Gult. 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 Binda. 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 Turn. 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 Busta. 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 Porca. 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 Tvöl. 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 Skilja. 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 Kaldur. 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 Saman. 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 Vaxa. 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 Gult. Gult. Binda. Binda. Turn. Turn. Busta. Busta. Porca. Porca. Tvöl. Tvöl. Skilja. Skilja. Kaldur. Kaldur. Saman. Saman. Vaxa. Vaxa.
Sykur. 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 Skór. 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 Þvo. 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 Strand. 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 Bók. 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 Svangur. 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 Mynd. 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 Froskur. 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 Þans. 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 Minni. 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 Sykur. Sykur. Skór. Skór. Þvo. Þvo. Strönd. Strönd. Bók. Bók. Svangur. Svangur. Mynd. Mynd. Froskur. Froskur. Þans. Þans. Minni. Minni. Blæs. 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 Gefa. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Brú. Brú. Brú.
Brú. Stjóri. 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 Sína. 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 Íþrótt. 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 Fjölskylda. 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 Lifandi. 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 Velja. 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 Blæs. Blæs. Gefa. Gefa. Reiðufé. Reiðufé. Brú. Brú. Stjóri. Stjóri. Sína. Sína. Íþrótt. Íþrótt. Fjölskylda. Fjölskylda. Lifandi. Lifandi. Velja. Velja. Skrifborð. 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 Brjósti. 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 Manna. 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 Veður. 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 Fullur. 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 Skrifa. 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 Blása. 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 Gera. Gera.
Gera. Gera. Í. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Skrifborð. Skrifborð. Brjósti. Brjósti. Manna. Manna. Veður. Veður. Fullur. Fullur. Skrifa. Skrifa. Blása. Blása. Gera. Gera. Í. Í. Líta út. Líta út. Skáldsaga. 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 Lágt. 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 Takk. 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 Bjóða. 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 Vinnur. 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 Taka. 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 Bein. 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 Steikja. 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 Brjóta. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Lágt. Lágt. Takk.
Takk. Bjóða. Bjóða. Vinnur. Vinnur. Taka. Taka. Bein. Bein. Steikja. Steikja. Brjóta. Brjóta. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Ganga. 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 Stígvél. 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 Lím. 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 Hægur. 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 Ljúga. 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 Sitja. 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 Skirtu. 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 Fótbolta. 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 Standa. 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 Reiður. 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 Ganga. Ganga. Stígvél. Stígvél. Lím. Lím. Hægur. Hægur. Ljúga. Ljúga. Sitja. Sitja. Skirtu. Skirtu. Fótbolta. Fótbolta. Standa. Standa. Reiður. Reiður.
Pepar. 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 Vatn. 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 Skófur. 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 Setja. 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 Fíl. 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 Hönd. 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 Sokkar. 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 Áhyggjur. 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 Hava. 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 Blóð. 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 Pipar. Pipar. Vatn. Vatn. Skófur. Skófur. Setja. Setja. Fíl. Fíl. Hönd. Hönd. Sokkar. Sokkar. Áhyggjur. Áhyggjur. Hafa. Hafa. Blóð. Blóð. Fest. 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 Benda. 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 Kýr. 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 Áætlun. Áætlun. Áætlun.
Áætlun. Auðvelt. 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 Lækna. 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 Stóraðir. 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 Örn. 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 Sterkur. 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 Hrísgrjón. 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 Fest. Fest. Benda. Benda. Kýr. Kýr. Áætlun. Áætlun. Auðvelt. Auðvelt. Lækna. Lækna. Stóraðir. Stóraðir. Örn. Örn. Sterkur. Sterkur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Maga. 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 Hlusta. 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 Stöðva. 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 Kartöflu. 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 Teningar. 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 Neðst. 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 Minnisbók. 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 Höfrungur. Höfrungur.
Höfrungur. Höfrungur. Íkring. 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 Fátækur. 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 Maga. Maga. Hlusta. Hlusta. Stöðva. Stöðva. Kartöflu. Kartöflu. Teningar. Teningar. Neðst. Neðst. Minnisbók. Minnisbók. Höfrungur. Höfrungur. Íkring. Íkring. Fátækur. Fátækur. Mjólk. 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 Mjög. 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 Telja. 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 Buxur. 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 Frente. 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 Reðhjól. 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 Andlit. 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 Hlaupa. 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 Frábært. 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 Atkvæði. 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 Mjólk. Mjólk. Mjög. Mjög. Telja.
Telja. Buxur. Buxur. Frændi. Frændi. Reiðhjól. Reiðhjól. Andlit. Andlit. Hlaupa. Hlaupa. Frábært. Frábært. Atkvæði. Atkvæði. Syngja. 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 Bíddu. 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 Hlé. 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 Flugdreka. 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 Mark. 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 Lof. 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 Fangelsi. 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 Óhreint. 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 Hestur. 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 Sigur. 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 Syngja. Syngja. Bíddu. Bíddu. Hlé. Hlé. Flugdreka. Flugdreka. Mark. Mark. Lof. Lof. Fangelsi. Fangelsi. Óhreint. Óhreint. Hestur. Hestur. Sigur. Sigur.
Svín. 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 Fylgja. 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 Hreint. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Höfðingja. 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 Sjá. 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 Umferð. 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 Ást. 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 Þykkt. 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 Svín. Svín. Gegn. Gegn. Fylgja. Fylgja. Hreint. Hreint. Horfa á. Horfa á. Höfðingja. Höfðingja. Sjá. Sjá. Umferð. Umferð. Ást. Ást. Þykkt. Þykkt. Halda. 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 Geitur. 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 Lesa. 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 Era. Era. Era.
Era. Sova. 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 Ert. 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 Hrópa. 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 Hreinsa. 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 Drepa. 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 Klukka. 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 Halda. Halda. Geitur. Geitur. Lesa. Lesa. Era. Era. Sofa. Sofa. Ert. Ert. Hrópa. Hrópa. Hreinsa. Hreinsa. Drepa. Drepa. Klukka. Klukka.